Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition sa bungaga. Masing along taanay mga kapuso. Sadya-sadya. Ang bisita taabe, baw, grabe gid ang abilidad sa singing. Ang talent na gamit niya to earn money. I'm sure excited na kamo nga makilala siya. Let's have RR Mapa. Hi RR, good morning. And welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hello! Mayong aga, Adrian, and also sa mga nagalantaw sang GMA Regional TV Early Edition. RR, what keeps you busy these days? Actually, sige, gig namon sa mga bandmates namon, and also thankful gid ko nga na nag-open ng mga bars, kag mga events sa mga municipality, kundiin man may RS ang events. Ari wala man age reveal pila ka na gani ka tuig nga nagabanda-banda? Actually, nag-start ako way back 2016. Kung hindi pa to siya ng totally sa bandagit. Isa-isa ka bar, and then pagka after ito na ko na yun nga sa sequencer band pod mga girls. Oo, pod ko mga girls. Tapos ako lang na isa nga ako lang isang ang gay. Kumbaga female voice ako ang ginamit. Subong naman niya, ga-perform ako as a singer comedian, and also I'm one of the parts sang comedy bar. And gano'n lang ko sige ako gapon yung gig. Hasta subong. Oh, medyo malat pa subong. Balikan ta naman ang younger years mo. Paano gid yan nahasang imo interest kag abilidad bilang isa ka singer-performer? Actually, nag-start ako as at the age of 5. Nagkakanta na ko eh. Dito na discover sang family ko. And also sa amon gid mismo nga family mahilig gid sa pagkanta. Elementary days, sang high school, doble cara. Pero ang nahasa ko gid siya sang nag-join ako sa choir. Ano naman niya kadako nga bulig para sa imo nga nagamit mong imo talent sa pagkanta to earn a living? Actually kang grabe gid ang bulig niya sa akon. Especially financially maka-support gid mismo kag sa family mo. Kag ako daan isa ko kumbaga family oriented ako nga tao. So as breadwinner, this is my bread and butter as well. Kumbaga nang ginahimo ko gid tanan para sa family ko. Ano ganing mga nagkailang occasions, life moments nga imo ginatukaran? Ano man ang mga genre nga imo gina-perform? Damo naman events nga nakantahan ko. Or sa contest. Like for example, nag-join ako mismo sa GMA Itbulaga Backlash. Kumbaga, grabe nga fulfillment na para sa akon. And sa mga events nga, sa mga Christmas party, birthday parties, wedding, both na nagamit ko ang female kag ang male nga voice. Sari-sari man siya nga kumbaga damo man nga events. Kag kung sa male voice naman, usually ginakanta ko mga oldies. Kung sa may female voice naman siya, gamiton ko usually mga birit mga birit. May man classical man pero not all the time, pero usually pop, R&B, souls, or any basta makaya lang sa voice ko. At hindi ka matapos ang ating pag-istoryahan kung hindi ka makakanta sa mga gabi. Perk up the energy of our kapuso in Western Visayas. Ladies and gentlemen, RR Mapa! Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito?
Wow, no wonder RR nga sikat ka kag pirmi ka lang ya may racket. Bangod, sa imo pinasahi nga abilidad sa pagkanta. Thank you for sharing with us your passion sa bungaga. God bless you. Salamat, Adrian. And also sa GMA Regional TV Early Edition. Salamat, Kid. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.